Pulana khazani mare kishing songna ani khane hamsak matai pipe lai sebaya faro ang norok ni bukuk somati phaidi gang tini norok ni bagai hena he katal video tu phibika te norok o video no pulan simi pachak jara nai tongde te pulan saklai maro ani kuno sai chuge mistake rok tongma tonga please anana kari rizati samong ka hamni bathai nung jesapano samong khlaina thangtini haimya borok sengera phatra rok bai huske tongdi aba hai borok no sinina ni bokalaisi nono bo saka saka simi belai kaham kai funuk nai nono hamewo tubunani try khlainai sai toknai bo bo ba haike nono hamela mo tubunai nono ko kaham kaham sanai haifara nung aborok no khunjuta kanti care ta khlaidi aba hai borok bisingo ke thamsi kutungsi borok ni tomung no juda borok ni tongmani chamani bujuda borok ni samung baino norok sini manana tangke borok hamerok ni samung no sung sawai manai thang bobo hai borok hamerok borok kaham rok hai samung kaham no hamsakya busulungo bo angor buthai thaya tomung sitra samung sitra tangile nung bo kaham hanjagya raisok longo bo khisang buthai thaya nini tomung baino nung sini jago nung samung kaham khlaike nini tomung kaham hinkai abo baino nung sini jago romdi tabuk for one example maikanya thangtini bonokai akui naikol jagya hinkai tangjagya maibo tangjagya hinkai a mai te da hamlangno ulta mai rok naikol jagya bai yong rok si sawai paino bule aba haino chini langmo bo chung tabuk porina thangtani ebake je kono kam khlaina thangtani phano thangge abo aro thangge simino ongya je kam khlaina thango kaham kai khlaya ke apuni buthai chung kahaman galak chung kaham ge khlai gang ke apuni buthai chung haino kaham mannai buthai kaham mannai chung bufang kaham hin kai buthai kaham buthayo nung boni ni samungo eba pori ma jaga eba ke jisi samungo phano kaham ke khlai ke apuni buthai eba apuni result kaham no manai buthai kaham no manai te langmao bo pohor ngai sing sanai samung kaham chini bagai eba chini langmani bagai pohor hne wansukdi tangi ke nung khoroksano kebo khoroksani bagai samung kaham khlai raka hangkai asuba jangnai borok a samung kaham khlai rejangnai borok nini mungno pirano nono kaham hanano nini bagai boino kaham sawano afurno nono bui borom khlayana obono angkha kaham samungni buthai jeprobano ketayongo haina bagai khajini khnai tongnai takokte bukhongshongna angkoina ni musungo jisa samung khlaifano please samung kaham no hamjak paisidi busuk teile viral anglaisina samung haimani bagai kabang matabok news nugui mano youtube hapkeno nugo samung haimemang khlainai buri engthung chelang engthung kaijak engthung bura engthung chotto oba haima mangsu nugui tongshu haini bagai khanai tongnai khajani mare kising chonang opuno request khanya musungo please nung tumung no tabu pu samung hamebe gadalai tongke a samung hamena yakare kaham samung ni haparo ya please sidi obono koine ni muchungo ang norung ni thani te especially tini ni video bo oboni bagai no snam jago aw sengsar hamya sengzaro gobang man hamya tongo jingno family goi tongoi mano haini bagai seng a family mo glai thango aw siu family mo phayo no haifano जों सिनानि नांनाय जों सावै मानानि नांनाय आबो हामियासे हनै हानि बागने हामियानो टोटली बाददे गाहामनो हामजाकति ओ किसी सा सामा जागावा आनि कुनु जाया सुगे सामा रक दंखे प्लीज आनो नाकारि रिजाफाइति खाजनि दाखकते बुखक संनां नाकार सानो पुलानो तामनि बागै हंकाय आं बासक सावै मान्यानो बाट हाइपन आं जे सावै मानमानि आनि जे सिमानि जे गड आनो जे सिमंग रमानि अबना आं नरकनि थानि तिनि शेयार खालायमानि जाय सुगे दंखे नाकारि रिजादि ति अबहायनो भिडियो तेबो कतार नायना बागै एबा खेनरक नायनायनि मुसुंखा हंकाय प्लीज आनि चैनल सब्सक्राइब खालाय रेदि ति
next time ang nongni bagi tebo kaham tu banai te o video bahai ungjaka please comment box sadi kaham dang kahamya dang khabo comment box sadi ang abono collection khai next time ang tebo kaham ke dinai ni bagi side of nai so tini ni video asuk no next video my life ne hambai